Singhason constituency keparlo Langso Kangthu kedam atovar ari mini stadium ke nonpu anta patangtelang. Chief Minister pen kanghon pen Karbi Anglong angkang a constituency tin along ta kepachingthurji pu mathaponsi constituency tin along kuti 10 pen mini stadium kekimponji aphan Chief Minister aning keme pen pi pajirponlo. Sitame halapu Singhason constituency along a mini stadium abang ke nonpu anta ketang thekpon longlesi boundary wall anta ingrai laplo lapen arot angchinsi parjap soi anvetlang. Bangso adim along pherangke atum kahumri dam pen abarim BLCC Chairman Lawrence Rongpi pen nangkethandut ateng ke ningkan pho bak dotanglo sitame nonpu anta patangpon thekthedet ke ning duklo puta chethanpon. Lapen komat a contractor ma nangkepatang serakji lapen pathu aklam paklam serakji aphansi Rongpi asangho pen choningri padopon. Phuloni pen Barithe Tokbi report, Time News Diphu. Akam asai keklem ke-oi aputhak, komat a contractor ma lapen nangli pisi puji laso. Labang ke asai ke-oi thek ke theklonglo, keson sonni aputhak alam abang ke he. Ta ning duklo. Kami nelitum rong Humpurpi, nelitum kematha pen nelitum ahin me kematha ke. Pini ajat akam le klem setame tangponvet, ripponvet, lanaponvet, asonte nelitum ahin ta mesenji pusi matha. Lapen la non punon setame lahai akam nangtum ta pu theklong tahai ko. Ward kekrep pini ne abang ke lake pus jam kangvetvet asonte. Lason nangthek keklang pedetji apotlo. Komat contractor iko nang chinidetlo? Contractor abang ke neli ta exactly chini. Laso aputhak alam abang ke he. La alangli rong asar tame ladak alangliphan ke amen a contractor amen arjulam di chini tahai. Neli ta jongjung dak rong asor lo setame laso aputhak alam abang ke rong si Humpurpi pu office ta hedi. Matong klem ne abang ke la abang ke exactly chini. Tate laso ahem kevangdet aphi, det aphi, ada pathu aklam along pine pathu ikat pine so nangkebi dolo ma? La non kedamtang an ke avelang non amat ke he lasi tu la festival apharman aphan ladak rehearsal nangkekan mute dolo la abang mute he. Pen det la pathu aklam sitame nelitum thekponlong ke inglong abui-so nang na ho pu mata cheklam ta ave. Laso alam abang nangli kopisi pu? La abang ke kopine hala contractor pen pine poisa lenden kelongle dokoklo ne pine he la matong pachun thekthedetlo ne pine. Lasi bak ta tong thekthelang ne pine he. Tangte laso ahem nangkim tangte ningkan ko-an bak plengtanglo? Ne ke ningkan phli kedo. Ningkan phli kechoklo. Ningkan phli kedo. Choklo. Nanglitum non neliphan tovar chetonglok nangkarju setame neli nangtum angno setame nangkethan nanglo la abang ke hekte rong isi pudetdetlo. Karbi Anglong Humpurpi lo apot. Ansose palangme ponthu lethot lapen kepatangvetji aphan. La non ason paisong setame ansose patangpon dapprang asonte. Labangso adim pini akisep ta do. Kedamtang Ronghanghem oso aphanta chipudun chek som ke kali, amatsi hala Longin lo hala Khoya Ronghang aso, aso alangliphan setame laso kere chipudun ta areng si pasokang lo, lasi itum ta rong dak kedo ta thang kapudun lo dak. Lasi ningduk meme lahai alam abang ke. Ladak nangkebikok ke bang Humpurpi kali, methang Karbi Anglong Humpurpi lo si duk ame setame mathapon hekte ansose paprangponji pusi tum. Laso nanglitum nangkarju athe abang ke nangkethak doma alam ke lahai. Ante la contractor aphan nangli pine puson? Lalo contractor abang aphan ke thekte alangli long kelongnei adena do ave pusitame hedi. Thekte patang dapprang asonte nelitum la rong isi rong rup punon setame riso jang tame pathu parong ro setame ansose paprangpon longpo pusi nelitum ahin ke contractor atum aphan chiningrilo, nangpatang dapprangji aphansi. La paisong pen chenglok. La phir noi setame keklamkle ta dolang, la paklampon asonte nelitum ta prapjin pen alangliphan ta choroponji pu aphansi neli chiningri. Alangli contractor pen ahin pen. Ladak ke komane soyong alangli dak EM setame chevangvanglo setame kosonsi kevipon nangji pupo alangli ta Contractor aphan ta phone chekuri ri ahokpet pen ke. Ta contractor tong anu kangthong tong mandetlo ne kopine ne, tame EM ke initiative che-enpiklo dak ke.